mana? बस Hada sili? Ahin sa talata. 3 minutes after 3 o'clock. Hindi pa talaga tapos. Kailan kaya kami matatapos nito? Why, The Jenny? whispers in the morning Sakriya hai. of lovers sleeping tight, strolling by lovers tender now. As I look in your eyes, I hold on to your body Repeat it, Jane. Judy. until it's full you make. Jan. Your voice is warm and tender. I love that I could not forsake. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Wherever you reach for me, I'll do all that I can. We're heading for something somewhere I've never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn of the power of love. The sound of your heart beating made it clear suddenly. The feeling that I can't go is a liar's demand. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Kalas. Inshallah. Inshallah nakalas. Inshallah. Bas 8 months ba din? Kaskali minhon sa inti bas ujod. Wala nga Bruma. Wala, inti ujod. Bruma. Philippines. Balinese. Ano ulit? La, kali ba din na she's mo? Wala T-boy, unique. T-boy. Sorry. Philippines. Boy Pilipini? Kalsin. Inti ka boy Pilipini? Mas kung sagir. Wala. Kung sagir. Metal Afriya. Yan. شاطرة شاطرة ولا لا؟ Hindi para sila. Eh, Hindi siya atra. Okay. kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Na dati ay anong saya, anong tamis. Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang. Ngunit sa aking mga mata, ito'y kalabisan lamang. Tuloy na naghahangad ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Wala na bang katapusan ng mga trabaho? Ngayon bukas kahit
pahinga. Wala na bang awa ang mga tao sa mundo? Kahit na kami ngayon wala pang kain. Mamatay na si Kas, hindi pa nakakain. Kung sa Ethiopia, hindi pa sila kumakain ganitong oras. Right, guys. خلينا نروح إثيوبيا. إثيوبيا أبوي يتجوز بعدين خليه ولد. لا انت رو Ethiopia. أنا أولاد. Mahal kita, giliw ko. Sa iyong hanap ko. Sarap ibigin, mahalin. Igaya ng damdamin. Nabunggo ka sa kanya. At ako'y hindi lang sinta. Ano ba yung? Sarap ibigin, mahalin. Igaya ng damdamin. Tuwing sisilay ako sa'yo, tumitibok itong puso. Itong awit alay ko sa'yo, mahal kita, giliw ko. Sa iyong hanap ko, sarap ibigin, mahalin. Ligaya ng damdamin. Sugal doon, sugal dito. At ako'y ayaw kong sumugal. Kas? Why? Dana siya po. Wala. Badan siya with coffee. Tayo. كوفي شوي. خرق. Alin sa talata? At ini ba? شوية بس شوية بس. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أنت يا عيني يشوف كيف بدك تسوي لا إله إلا الله محمد رسول الله. شو بدي فوق؟ هنا يجي أنت فوق شوف يعني بس أنا أسوي أرينج بس أسوي ترتيب هذا أسوي ترتيب مو ظريف بسوي ترتيب بعدين نشيل كله أغراض بعدين نسيبها. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Kas, you are beautiful. Yes. Inshallah, really? You're beautiful. Wala. فيك وصفي بعد. هذا كثير وسط. هذا ما بيوصل. هذا كمان ما بيعرف like. Happy birthday to you. Happy birthday, Kas. Happy birthday to you. Madam Gul, inti birthday bukra. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Jenny. Gaga. Ano mo, happy birthday? Like, بس هاي سوي أنا مقربان. Why? Hindi.